adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festiva. Gloria Patri et Filio, et Thank you.
Super amen.
Salvatoris nostri Dei, non ex operibus justitiae, quae fecimus nos, sed secundum sua misericordiam, salva nos feci. Sanctorum regina,
iniquitas Amen.
Christus unigeniti tui nova, per carim nativitas libere, quo supplicati jugo vetusta servitus tene, oriundum Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula